Ifá olókun, asọ̀rọ̀dáyọ̀, ẹlẹ́rìí ibẹ̀kẹ́jọ́ lọ́dúnmáre, mọ̀lòmílẹ̀ ní bàbá àgbà òwe, àgbà tó ní ó bá méjì, Ifá tó bá ó, mọ̀lòmílẹ̀ ní bàbá àgbà, Ifá tó bá ó, káàmú káàlá, mo ká máa tètè kú, amọ̀lá ìfẹ́ owó dáadé, ìwájú òkú. Akara akara o. Akara akara o. Yobe aboruboye akara o. Akara akara o. Akara akara o. Akara akara o. Oye kumeya aboruboye akara o. Akara akara o. Oye meya aboruboye akara o. Akara akara o. O kumeya aboruboye akara o. Ogunda Otura. Ogunda Otura. Ogunda says here when we casted Ogunda Otura, the Udo speaks about prosperity coming to the person that casted Otura, Ogunda Otura, Ogunda Tetuala, Ogunda Tasia. In that Udo, Ifá says that the person without Ogunda Otura will receive free gifts from a distant land. Prosperity will come, success and peace of mind. That this Ogunda one of the SFR of Ogunda Otura told the story of when Onumila was in abject poverty. He now called his Babalawos to cast Ifá for him. The Odo that came out in the Okmafa was Ogunda Otura. Onumila was asked to do a bowl with some fruits and edible fruits by the seaside. And when he does the ebo, he should make a flag, a white flag on a pole by the ebo that he made by the seaside, and also make fire, with firewood. Before the ebo was told to make ebo to issue with a buko, Onumila complied and did the ebo. So not too long. And those days when you do ebo, it is recommended that you stay somewhere and hide to see and view what will happen to the ebo. So as Onumila was hiding, trying to see what will do to what will happen to the ebo. So she did a very miraculous thing. There are some Oyibo, that's like some white people in the ship on the high sea. So she transformed into a wind and went to the ship and started to disrupt the route of the ship on the sea. The sea became very turbulent, and the white people were forced to throw all their food in the ship into the sea. So after they have done that, they should now make the sea to calm down. But by this time, they have lost their bearing. So she started to direct the wind, the ship to the direction of the wind towards where Onumila put the ebo. So as it got closer to the beach, she made them to see the flag. The first they saw the smoke that was coming out from the bush around the sea. Then they now deliberated that there must be living people, living souls around this vicinity. So as it got closer and closer, they saw the flag. They said definitely this must be a kind of community or a abode for people. So they now came down from the ship. As they got to the shore of the sea, they saw by the flag some fruits. They called left and right. Being that Onumila has never seen a white people before, he was scared, he could not come out. He thought they were spirits. So as they got close to the ebo, when they called and nobody answered, they started to eat the ebo. So at this period, Onumila knew that these were not spirits, that they must be human beings. That why should they be eating the food that they made for to the orishas for prosperity? So Onumila came out from the bush and accused the white people for stealing the food that they prepared especially for prosperity. And the tradition and culture then was that anybody that steals must die by the sword or by other means. So he now told them that they have now transformed to human being and told the white people that look,
you have broken the law of this land because you have stolen. So the best thing for you is to tell Orunmila that, okay, oh, let's make a deal. And the deal was that, okay, they have some money, they have some wealth in their sheep. So the Nasuke says, you are eating your food, they are going to give you half of all the gold, the diamond, the money, the jewels they have in their sheep. And they should now went back to Orunmila. So better comply because it's a lot of money. So Orunmila complied and collected all the money that was that the white people gave to Orunmila. Not long after that, Orunmila went back home, and from there it became very prosperous. Lo que estamos haciendo, porque él dice en uno de los ejercicios que él cita que hacer las cosas de corazón es lo que trae el beneficio. ¿De qué forma nos pudiéramos estar estafando? Voy a ir solamente a tomarme la foto para que me vean, voy a presumir que voy a ayudar, voy a trabajar para que me vean que estoy asistiendo, voy a hacer que quiero a los demás cuando verdaderamente no es lo que siento o lo que debo hacer o lo que quiero. Sí, Olun está hablando que haciendo las cosas con amor. Este esfuerzo es duro, pero la satisfacción que tengamos de estos esfuerzos, eso va a ser el premio y va a ser la riqueza. Entonces, ¿de qué forma pudiéramos estar estafándonos? ¿Quiénes son los estafadores? ¿Y qué es lo que estamos tratando nosotros? Porque está el otro Difa donde él cita que está una fruta para las divinidades, donde hay una bandera y donde hay una fogata. Y fíjense que los que naufragaron se la comieron, pero la pena era la muerte. Y aún así, esos que tuvieron que pagar la mitad de su riqueza para conservar ¿qué? La vida. Era una necesidad de conservar la vida. Entonces, ¿de qué forma nosotros hacemos un sacrificio para no naufragar? Para que esa riqueza tenga, porque ¿de qué forma estamos naufragando? ¿De qué forma tenemos turbulencia? Entonces, esto es algo bien importante, que todo ese Difa que yo lo estoy escuchando verdaderamente por primera vez, como lo dejamos aquí bien reflejado, para ver si somos honestos con nuestra pareja, con nuestros hijos, con Difa, con la familia, con el que viene. ¿Qué es honesto? Aquel que no sabe y pregunta para saber, y el que presume es deshonesto. Por eso va a naufragar o vamos a naufragar. Entonces, ¿de qué forma honesta? Aceptamos nuestras circunstancias, aceptamos el momento, lo aprendemos y honestamente lo manejamos y lo vivimos para poder ascender. Porque los dos Difa está hablando que tenemos carencia, el estafador carece de esfuerzo y carece de sacrificio. Es cómodo, sencillamente quiere todo fácil y fácilmente, como dice el Difa, o pierden la vida, o pierden su riqueza, o pierden la familia. Y eso, sí, ahí se dan cuenta de su mentira. Fíjense que el árbol de... Ajá, el parásito, ¿verdad? El parásito afumó. Fíjense que afumó por su humildad. Delante de cualquier árbol, afumar la posición que tiene. Imagínense que se alimenta realmente de eso. Aquí de lo grande. Nos está diciendo una lectura que mientras más humildad tengamos, más posición vamos a tener. Mientras más humildad tengamos, más jerarquía realmente vamos a tener. Fíjense que afumar no tenía pies, que son las raíces en esta interpretación. No tenía raíces como tal. No, y eran puros árboles fuertes. Puros árboles y grandes. Él era un árbol débil y no se sentía competente con los árboles para participar en ese concurso. Y fíjense que fue el único de todos los árboles porque los demás se creían muy fuertes. Que fue el que hizo el sacrificio, que fue el que hizo el Evo. Señores, esto que estamos haciendo es un sacrificio. Esto que hacemos es un Evo.